Número 4. Esta lavadora de carga superior AEG es un producto que ofrece una solución eficaz y cómoda para la limpieza de la ropa. Gracias a su clasificación de clase B, presume de un bajo consumo y una amplia gama de opciones de ciclo, como la función de vapor que garantiza una mayor higiene de los tejidos. Con una capacidad de carga de 6 kg y una velocidad máxima de 1151 rotaciones por minuto, esta lavadora ofrece un excelente rendimiento en términos de eficiencia del aparato. La amplia gama de programas para tejidos, que incluye algodón, lana, prendas delicadas y sintéticas, permite lavar todo tipo de prendas con el máximo cuidado. En la descripción encontrará el enlace a este producto. Número 3. Esta lavadora Candy Smart CST es una elección inteligente para quienes buscan un producto fiable con una amplia selección de programas. Equipada con nada menos que 17 programas, incluidos algunos rápidos y un sensor de carga, puede adaptarse a las necesidades de todo tipo de tejidos. Sin embargo, la limitada velocidad de centrifugado podría ser un punto débil. La ficha técnica muestra una buena eficiencia energética, pero con un consumo de agua ligeramente superior al de otros modelos del mercado. Su tamaño compacto y la posibilidad de controlarla a través de una app la hacen perfecta para espacios reducidos. El precio de este artículo puede consultarse a través del enlace en la descripción. Número 2. La Hoover H-Wash 300 Plus es una lavadora de carga superior que ofrece un excelente rendimiento y una amplia variedad de programas para satisfacer todas las necesidades de lavado. Con una capacidad de carga de 8 kg y una velocidad máxima de centrifugado de 1400 rotaciones por minuto, esta lavadora es una excelente opción para cualquier hogar. Uno de los puntos fuertes de esta lavadora es su app de diagnóstico NFC, que permite comprobar el estado de la lavadora y recibir consejos útiles para mantener su rendimiento al máximo nivel. Puede encontrar el enlace con el precio de este producto en la parte inferior de la descripción del vídeo. Número 1. Este modelo de Whirlpool es una lavadora de carga superior que promete un bajo consumo y una gran variedad de programas. Por un lado, no tiene ninguna funcionalidad inteligente, pero por otro cuenta con suficientes opciones de ahorro de energía y agua. La ficha técnica revela una capacidad de carga de 6 kg, una velocidad máxima de centrifugado de 1200 rotaciones por minuto y una eficacia de centrifugado de clase B. La clase energética es B y el consumo por ciclo de lavado es de 48 kWh cada 100 ciclos, mientras que el consumo de agua por lavado es de 43 litros. En la parte inferior de la descripción del vídeo encontrará el enlace del producto.